Mackay Otai lo erai ayaiton nu aicurus o Ŋora District keda Aanyu Aujo Helen na apolokiniton Ŋora District Farmers Multipurpose Cooperative Society kesi enerasi ikeunete aipudi lo. Koto aisinyikoikin ituŋa alomanar toma a society, arai bo cooperative societies nu ejaasi. Koto aibumanakin tetere imone esokoni lo ejok, koto aibumanakin tetere idumuni inputs lo ejokuka, de koto bo aibumanakin tetere itorun agaŋat na apugan, epatana oni adumun kapa akuriok lo imorikikina. Nesi koto aisialamikin Ŋora Farmers Sacco, anu aijanakin akuriok, anu kesi aibumakin kape group, aanyun bon ebe itegelikini eiswamae lo akuriok. Ida koto ŋa aisinyikoikin woni kere ebe opotuta asosaitin siri itumoros ebe ipedori jo idiopet bon aijulakin ejautene. Mam, toni ipedori oni aimorikikin o group. Itewe oni kope kwana imare, emamei market, the brown peas, emamei market. Konye arai imorikikini oni do oni aruikin ediope eporoto, ipedori oni kere agwelar nepepe. So, akoto ŋa anyaraun luo Katakwi, Kaberamaido, Amuria, Kapelebyong, Serere, Pallisa, Soroti, Kumi, kere toni Bukedea, kiŋoratok kere, ebe iŋoratok kere, opotuta asosaitin. Apotu epejokisi icie otoma emedauna nu asosait ana o Ŋora District Farmers Multipurpose Cooperative Society lu iswamaete aswamisinei nu egelegela kwape nat akor, aipis keda agwelanar. Kopana ayoŋ ne ekoja alomar ayoŋ, bala obu oraun aitalakaret na akaijar, mam ŋa ekoni ibere ne da. Adeke ŋo noi konye do kopana edar akokore ŋupoŋ ne etalakasi yoŋ, atamik akuan da. Ajaasi challenges lupe ajaaka ikapun kwen. So konye abu do ŋa aloto ne ejai isako Ŋora District Multipurpose Farmers Society, Cooperative Society. Ne da abu ŋa adumun agaŋat nu ikapun, da abu ŋa pedo abu na agol ikany ikinyom, ikany, kona na naŋ isirigin emilion 1.5. Sodi do kwana ŋa agol ke, dum do jo ikinyom, abu ŋa agol ikinyom lo ekiriri lebak edike. Ebuni do jo ikanyum. So do lu abu ŋa pedo akur. Dum kopana, I'm also expecting do kwana aijar ka aijulakin arai nyo I'm doing well. So maite ka aboro cut ojok. So ne da ajeni ŋo bon be oŋarenanen. Ajeni ŋo be apedo ŋo adumun ibore ni iŋarak. Agiarito ŋa business lo agaŋat kec. Temasi agiarito ŋo motimot keda capital edo 500,000. Konye na abu eoŋ alosia amot, ajoining eoŋ egroup ŋon, cooperative lo abu eoŋ apotu kesi jo eŋarakis eoŋ agaŋat na ikapun, imilionin 2. Konye naumokin, auriaros ikapun, kopite otesi, auriaros ikapun do eŋarakis eoŋ noi noi. Nasodit eŋarak eoŋ owai alo aitosom idwe, etupakini eŋarak eoŋ amoikin eoŋ aboisit, epulot, keda aboisit anapana, isemale eoŋ. David Livingstone Eseru, TV East, ko Ŋora District.